Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu kita yang selalu kita berharap, bercita-cita, mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Asy-Syaraful Bahi kita pertemuan terakhir masih seputar ucapan Sayyidina Al-Imam Ja'far As-Sadiq yang mana yang selanjutnya, wa man istasghara zallata nafsihi ista'dhama zallata ghairihi. Wa man istasghara zallata ghairihi ista'dhama zallata nafsihi. Qala libnihi Musa, ya bunayya, man kasyafa hijaba ghairihi inkashafat auratu banihi, wa man salla saifal baghyi qutila bihi, wa man ihtafara li akhihi bi'ran waqa'a fiha, wa man dakhala madakhilas sufaha'i huqqira, wa man khalatal ulama'a waqara, wa man dakhala madakhilas su'i uttuhima. Selanjutnya ujar Sayyidina Al-Imam Ja'far As-Sadiq, wa man istasghara zallata nafsihi. Barang siapa yang menganggap remeh, barang siapa yang menganggap remeh zallata nafsihi, dosanya sendiri. Barang siapa yang menganggap remeh dosanya sendiri, ista'dhama zallata ghairihi, maka ia akan menganggap besar, maka ia akan menganggap besar dosa orang lain. Maka ia akan menganggap besar dosa orang lain. ومن استصغر زلة غيره. Dan barang siapa yang menganggap remeh dosa orang lain, menganggap kecil dosa orang lain, استعظم زلة نفسه. Ia akan menganggap besar dosanya sendiri. Ia akan menganggap besar dosanya sendiri. Ini nasihat yang luar biasa dari Imam Ja'far Shadiq. Dan ini mengena lawan keadaan banyaknya kita. Pas dengan keadaan banyaknya kita wahini. Ujar sidin, barang siapa yang menganggap remeh dosanya sorang, dosa inya sorang inya anggap enteng, biasa. Inya ni berbuat dosa, bahkan katuju berbuat maksiat anggap. Banyak dosa, banyak pelanggaran aturan-aturan Allah Ta'ala. Tinggal di bumi Allah, tapi banyak membangkang aturan Allah. Banyak dosanya, tapi inya menganggap dosanya tuh kecil aja. Ah, kada papa jua. Ah, kada papa jua, panjang masih umurku. Hanyar 30, sudah paparak 60, hanyar taubat kena. Isuknya ranjah motor. Habis. Inya banyak dosa, banyak kesalahan, banyak aib. Tapi dianggap biasa. Ujar Imam Ja'far Shadiq, urang nang menganggap dosanya halus, pasti kena menganggap ganal dosa orang lain. Inya ni karung dosa, banyak dosa, banyak maksiat. Ada urang lain yang inya kenal, katahuan contohnya duduk di warung jablay. Ada buktinya, ada nang memoto. Dibesar-besarkan ulih inya tadi. Wah, ikam ini, wah, membari supan. Wah, mana jablaynya tuha. Wah, disebar-sebarakan, dikisah-kisahakan. Wah, ini kada baik kawan kita nih, menjablay gawian. Kah kada bujur nih, nih. Bisa rancak inya ke sana. استعظم زلة غيره. Dosa urang behimatnya maurusi. Urang berbuat salah katahuan inya, behimat inya bahas. Bekisah lawan urang. Diulah status, Fulan bin Fulan menjablay. Jangan lagi dikawani. Wah. Dosa urang inya anggap ganal, inya beber-beberakan, terlalu maurusi lawan dosa urang, dikisah-kisahakan, tatamu nang ampun perkara dibuli, nih urangnya nih, nang menjablay semalam, bari supan. Parkir pakai mobil di situ, ada stiker majelis, diparkirakan di warung jablay. Apa aja dibahasnya. Ini nang mobilnya bestiker majelis, jangan parkir di warung jablay lah. Wah, diganal-ganalakan. Wah, bisa rancak ikam nih ke sana nih. Ini ja nang ketahuan, bisa rancak nang lain disinggahi. Dianggapnya ganal dosa urang. Ini ujar Imam Ja'far Shadiq, akibat perkara inya sendiri menganggap dosanya halus. Pina musti inya menyambati, membuli urang nongkrong di warung jablay. Inya bangat lagi, Menyewa binian contohnya ke hotel pernah. Bangat lagi. Nang kawan duduk warung jablay menungkari Sprite harga 8.000 dibayar 50. Itu aja ngobrol aja asyik. Inya nyewa binian parah lagi. Dosa kawan behimat diangkatnya. Nah, ini nang dimaksud man istasghara zallata nafsihi ista'dhama zallata ghairih. Orang yang menganggap kecil dosa nang inya perbuat, mau kada mau dosa orang inya anggap besar kena. Ada pepatah bahari, gajah di pelupuk mata kada nampak, samut seberang sungai kelihatan. Itu maknanya. Ini gajah di pelupuk mata sing ganalan, wah, lawan gading-gadingnya, belalainya. Samut seberang sungai, wah, warnanya coklat. Samutnya tiga ekor, membawa gula empat butir. Wah, seberang sungainya melihat samut. Gajah nang sing ganalan di matanya kada pahamnya. Nah, itu orang tadi dosa inya sorang batuyuk banyak, gudang aib inya itu. Tapi maurusi aib orang. Digana-ganakan kesalahan orang. Inya sendiri lawan dosanya kada taurus. Kada istighfar, kada taubat, kada macam-macam tu nah, istighfarnya, taubat kada lalu, dosa orang behimat. Paham itulah? Kalau diberi contoh lain banyak. Ada nang menggaduhi, artinya menyambati orang kada puasa bulan Ramadan. Menyambatilah, bukan amar ma'ruf, menagur untuk inya berbaik, kada, tapi menyambati. Bah, kada puasa nih, uyuh lalu jar. Maka puasa wajib ini itu. Inya bangat lagi. Bamagrib kada, baisya kada, basubuh kada. Sembahyang kada inya. Orang puasa kada puasa makan di siang hari behimat sambatinya. Wah, ini dosa nih kada puasa. Wah, supan, awaknya ganal. Tapi kada puasa, wah, bacaramin ikam. Ikam sembahyang subuh kada, magrib kada. Pas orang adzan magrib panggancangnya makan. Itu lebih ganal dosanya daripada meninggalkan puasa. Ibadah sholat kada ikam gawi, maurusi orang nang batal di siang puasa. Menyanyambati, nah, bacaramin dahulu ikam. Paham tu lah? Gajah di pelupuk mata kada kelihatan, samut seberang sungai nampak rinci-rincinya. Wa man istasghara zallata ghairihi ista'dhama zallata nafsih. Sebaliknya, barang siapa yang menganggap kecil dosa orang, mau tidak mau otomatis ista'dhama zallata nafsih, akan menganggap besar dosa nang inya gawi. Orang berbuat salah sampai habar ke telinganya. Orang bermaksiat sampai beritanya ke telinganya. Kada handak menggaduhnya. Ada nang mengirimi di WhatsApp video, foto kawan lagi berbuat nang kada senonoh. Hapusnya langsung. Kada handak banyak pandir, aku lebih banyak lagi dosaku gitu. Kada menggaduhi kesalahan orang. Pernah kita bahas sifat taghaful. Apa taghaful? Kada bagaduh dengan berita-berita luar tentang dosa maksiat orang, kada behimat maurus ngintu, tapi fokus pada diri sendiri, antar inya lawan Allah Ta'ala kaya apa dan urusan inya. Itu sifat terpuji, taghaful. Jangan ada kiriman video ini, wah, wah, nih trending topik nih, rami nih, wah, payu jablay A. Ada pulang berita ini, kawan ketahuan menjenit, wah, berita share, Di berataan grup, grup sekolah alumni SD, grup alumni MTS, grup bebuhan ibu-ibu RT RW. Apa aja di-share. Ada berita urang contohnya baranjahan. Wah, di-share. Talalu pian. Kada penting menggaduhi. Macam-macam ai berita di internet tu kada ada habis. Mauk. Nang menghina nabi, nang kada batuhan, ateis, nang menghina agama Islam, baduyau, batuyuk. Internet itu kaya hutan. Kada usah menggaduhi pian. Fokus pada diri, aku ni bujur kada lawan Allah Ta'ala sudah. Kaya apa aku ini, nasibku kena di akhirat. Salamat kada aku dengan pertanyaan malaikat di kubur. Nah, fokus pada ampunnya, ni nang baik. Man istasghara zallata ghairih. Urang nang menganggap kecil kesalahan urang. Mendangar berita orang berbuat dosa, mudahan inya diampuni dan taubat. Sudah ai. Orang kaya itu ista'zama zallata nafsih, akan lebih fokus memperbaiki dosa inya sorang. Inya akan menganggap besar dosa inya sorang. Kada usah begaduh dengan berita A, berita B. Bersifatlah taghaful, itu sifat mulia. Paham kira-kira? Qala libnihi Musa, "Ya bunayya, man kasyafa hijaba ghairihi, inkashafat auratu banihi." Beliau Imam Ja'far Shadiq berkata kepada anak sidin Musa Al-Kadhim. Sidin memberi nasihat pada anak sidin Sayyidina Musa Al-Kadhim. Dan nasihat ini umum sebenarnya. "Ya bunayya, wahai anakku," jar sidin. "Man kasyafa hijaba ghairihi," barang siapa yang membuka aib orang lain, barang siapa yang membuka aib orang lain, inkashafat auratu banihi, maka akan terbuka pula, maka akan terbuka pula aib-aib anak-anak keturunannya. Maka akan terbuka pula aib-aib anak keturunannya. Wa man salla saifal baghyi qutila bihi. Dan barang siapa yang menghunuskan, menghunus pedang, barang siapa yang menghunuskan pedang pemberontakan, pedang pemberontakan, qutila bihi, maka ia akan terbunuh dengan pedang tersebut. Maka ia akan terbunuh dengan pedang tersebut. Sayyidina Ja'far Shadiq memberi nasihat pada anak sidin, ujar sidin, "Wahai anakku, barang siapa atau siapa orang nang membuka aib urang lain, mangisahakan aib urang, padahal jaka kada inya kisahkan, kisah tu habis, tertutup aib urang tadi." Contoh, pian hidup bertetangga, pian melihat langsung tetangga pian itu berselingkuh. Pian di komplek yang sunyi, anggap. Karena pian behigaan rumah, pian melihat tetangga ni selingkuh, berbuat serong. Ketika lakinya begawi jauh, Nang bini ni mendatangkan lakian lain ke rumah, pian maitihi melihat. Habis itu abut karena pian melihat nang tetangga berbuat serong. Lalu datang ke pian minta maaf. Tolong jangan dikisahkan, ulun kada lagi. Inya banar ai lakian tu datang tarus menggodai ulun, kawan SMA bahari, jangan dikisahkan lah. Anggap kaitu kisahnya nih. Habis itu pian mengisahkan aib tersebut lawan urang banyak. Muntung pian ini anggap amun kada bekisah aib urang, masam tukil. Ujar urang nang berokok tu kaya itu. Pokoknya mun kada mengisahkan aib urang itu gelisah, kada karuan, guring tapaluh. AC 16 dah. Pian kisahkan, "Eh, itu urang tu selingkuh. Ada lakian datang, lain lakinya tu, lakian lain datang," dikisahkan, dikisahkan. Man kasyafa hijaba ghairih. Barang siapa yang membuka aib orang lain, apalagi orang tu taubat dah dari perbuatan kada baik tadi. Inkasyafat auratu banihi. Anak-anak pian atau keturunan pian akan terbongkar aib-aibnya di hadapan orang banyak kena. Berimbas kepada anak kita nang kena kena. Anak-anak kita kaya itu jua dibongkar urang aib-aibnya dan tasupani hidup di masyarakat. Kenapa? Karena pian masam tukil. Karena pian pamuntungan kada rapat. Bahayalah mengisahkan aib urang, lebih-lebih dosa urang tersebut, aib orang tersebut, yang ampun aib sudah taubat. Bisa ke keturunan pian aib tersebut tagawi jua. Pian tahu seseorang tu berzina, aib kan bagi pelaku zina. Bah tu taubat inya, kada lagi maulangi, hidup lurus dah. Pian kisahkan perbuatan dosa masa lalu urang nitu. Yang pertama, aib anak keturunan pian akan terbongkar jua di mata masyarakat, tasupani. Dan bisa jadi dosa yang sama akan terjadi di antara keturunan pian. Bahaya banar itu. Makanya intinya dari nasihat sidin, jangan banyak bagaduh urang. Jangan banyak bagaduh dosa urang. Artinya jangan membuli dosa urang, membongkar aib urang, membongkar kisah masa lalu urang. Paraya tutup rapat-rapat. Jangan ngintu jadi fokus hidup. Pikirakan masing-masing kita, dosa kita masing-masing aja. Bujuri diri. Beda halnya dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf mengajak pada kebaikan, nahi mungkar mencegah kemungkaran. Mencegah kemungkaran beda konsep. Kalau jelas-jelas ada perbuatan dosa, itu mungkar ngarannya dan pian melihat langsung, rubah. Tapi merubah tadi dengan menasehati, dengan dirubah semampu pian. Setelah tuntung dirubah, jangan dikisahkan aib urang tadi. Tujuannya nahi mungkar aja, mencegah kemungkaran, melarang perbuatan mungkar. Ini kada, sudah nahi mungkar, ampih dah pelaku tu dari maksiatnya, tuntung dikisahkan pian. Wah, anu kaya ini kisah urang tu, suruh aku nang mencegah kemungkarannya. Wah, itu membuka aib urang pian. Mun sudah terhenti maksiatnya, selesai tugas. Intinya bersifatlah taghaful. Jangan banyak begaduh dengan berita kesalahan urang, dosa urang, maksiat urang. Kita ini gudang dosa, karung dosa, lebih baik fokus pada diri kita. Sudah bujurkah sembahyang lima waktu kita? Khusyukkah sudah sholat kita? Berapa banyak puasa belum diqadha? Bahari-bahari sudah balig tapi masih belum puasa, berapa hari tertinggal? qadai, bayari sedikit-sedikit. Lebih baik fokus ngintu pian. Sudah pahamkah aku cara berwudu yang bujur? Nah, mantap. Jangan hari-hari topik manggibah, mangisah urang. Urang nang membuka aib urang lain, aib-aib keturunannya akan dibungkar oleh Allah. Tasupani anak cucunya. Wa man salla saifal baghyi qutila bihi. Barang siapa yang menghunuskan pedang pemberontakan. Maksudnya apa menghunuskan pedang pemberontakan? Malawan pemerintah yang sah. Malawan tadi dalam arti handak menggulingkan. Al-baghyu itu memberontak dengan pimpinan yang sah. Disebut itu dengan istilah baghin, orang yang memberontak. Jamaknya bughah. Barang siapa yang memulai menghunuskan pedang pemberontakan melawan pemerintah yang sudah sah, qutila bihi, ia akan terbunuh dengan pemberontakannya tersebut. Kalaupun kada terbunuh, inya akan mendapatkan macam-macam ancaman, intimidasi, dan hal-hal nang buruk lainnya. Siapapun nang menyuarakan pemberontakan kepada pemimpin yang sah, khalifah yang sah, qutila bihi, inya akan diperangi dan dibunuh dengan pedang tersebut. Dan Imam Ja'far Shadiq ini bercerita sesuai fakta yang beliau temui di sebelum-sebelumnya. Imam Ja'far Shadiq mengisahkan bagaimana Imam Zaid bin Ali Zainal Abidin ketika mencoba menggulingkan pemerintahan yang sah, tapi memang pemerintahannya zalim. Ternyata ujung-ujungnya Imam Zaid yang disalib oleh orang dan dibunuh. Bujur tindakan sidin, tapi resikonya terbunuh. Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib kaya itu jua, demi menegakkan keadilan, ujungnya sidin nang terbunuh. Itu resiko bagi orang nang handak menegakkan keadilan. Man salla saifal baghyi qutila bih. Makanya habaib dari Bani Alawi, Alawiyun, kalau urusan-urusan pemerintah zalim dan yang lain, kebanyakan banyak tutup mulut, kada handak umpat campur, kada begaduh. Diaman tuh. Kayapa rusaknya pemerintah di sana. Para habaib yang di Tarim kada maurusi. Artinya fokus ibadah, ilmu, melajari santri dan murid, ibadah santri murid dialimakan, dijadikan orang nang beisi, berbobot ilmunya, ibadah, artinya kada begaduh urusan yang kaya itu. Satu dua mungkin ada, tapi resikonya sidin nang dianu urang kena. Man salla saifal baghyi qutila bih. Selanjutnya, wa man ihtafara li akhihi bi'ran waqa'a fiha. Barang siapa yang menggali sumur jebakan, barang siapa yang menggali sumur jebakan atau lubang jebakan untuk saudaranya sesama muslim, waqa'a fiha, maka dia yang akan terjatuh di dalamnya. Dia yang akan terjatuh di dalamnya. Siapa orang yang menggali lubang jebakan dengan niat jahat supaya orang ini terjebak, sakit, gugur, mau kada mau aturan Allah Ta'ala kena ujung-ujungnya yang tukang gali lubang jebakan ini, inya akan terjatuh di lubang yang sama atau lubang yang mirip di lain waktu. Pian menggawi kada baik lawan urang, pian akan diperlakukan dengan perbuatan yang sama di lain waktu. Kama tadinu tudan, sebagaimana ikam berbuat, ikam akan diperbuat kaya itu. Hati-hati itu nah. Ada niatan jahat, handak menjebak saudara sesama muslim. Ada niatan jahat, entah berbentuk jebakan dan yang lain, pokoknya merugiakan saudara sesama muslim. Niat jahat ada. Pian kana akibat perbuatan pian sorang, atau suatu saat urang lain akan berbuat hal yang sama nang kaya itu jua kapada pian. Naudzubillah min. Jangan ada niatan jahat terhadap sesama muslim, jangan ada. Wa man dakhala madakhila sufaha huqira. Barang siapa yang bergaul dengan orang-orang bodoh, barang siapa yang bergaul dengan orang-orang bodoh, huqira, ia akan dihinakan atau tidak dihargai. Ia akan dihinakan atau tidak dihargai. Kayapa maksudnya? Ada orang-orang bodoh, kalakuan sadang, kadada gawian, banyanyian batangah malaman, bagitaran sampai subuh, macam-macam lagu, dangdutnya, popnya, rocknya, macam-macam, tatawaan. Pokoknya urang nang kadada karuan tampuh, tujuan hidupnya kada jelas. Sufaha, safih, urang bodoh itu. Hidupnya maalir banyu, kamana angin berhembus, kami ke situ, jar. Artinya kadada prinsip hidup, kacau. Mabuk, bejogetan ini, pian begaul lawan urang kaya itu. Dilihat oleh masyarakat lain, pian banyak begabung lawan urang kaya itu. Huqira. Jangan heran, pian kena kada dihormati urang. Kenapa? Salah pian begaul dengan orang-orang sufaha, orang bodoh. Piannya kenapa begabung di situ dan menjadi tontonan urang? Dengan pian begabung dengan orang-orang bodoh tadi, pian pun kena imbas, dinilai urang sama aja nih berarti. Dianggap urang, ah, ini kada baik urang nih. Kawanannya aja kaya itu aja urang. Karena urang tuh menilai akhlak seseorang dari kawanan sepergaulan inya. Wa man khalatal ulama wuqira tadi, bukan waqara, wuqira. Dan barang siapa yang sering bergabung, bercampur baur dengan para ulama, barang siapa yang sering bergabung, bercampur baur dengan para ulama, wuqira, ia akan dihormati. Ia akan dihormati. Begabung dengan orang-orang soleh. Pian rancak dilihat masyarakat bakawan lawan urang alim, tuan guru, urang soleh. Kehormatan urang alim tadi baimbas kepada pian jua. Pian pun akan dihormati urang. Contoh realitanya nih, ada tuan guru alim baisi supir. Supir nih Iqra gin kada tamat anggap. Artinya baca Quran gin patah-patah. Tapi supir tuan guru alim. Ini urang biasa nih, bekawan lawan tuan guru yang alim, soleh. Tuan guru nih contoh diundang oleh pejabat, bupati anggap. Ketika sampai ke tempat acara, di situ ada aparat, polisi, TNI, pokoknya orang-orang daerah yang punya jabatan. Tuan guru tadi pasti dihormati urang karena undangan terhormat. Supir tadi pun akan dihormati urang. Ini silahkan, inggih. Asal betempel di higa guru tadi. Padahal nih Iqra gin kada tamat. Maulah yang lain. Eh, bejauh-bejauh ikam. Supir wara, kada mau. Karena nisbatnya nih supir guru, mulia jua inya. Kawa jua manjuhut makanan di prasmanan. Padahal Iqra kada tamat. Nah, itu tadi, man khalatal ulama, barang siapa yang berbaur, bekumpul rancak dengan orang alim, wuqira, inya pun terhormat. Salah-salah kena ada nang minta banyu lawan supir guru tu. Guru, anak ulun garing. Aku supir, tapi pian lawan sidin tarus. Iyalah. Padahal Iqra kada tamat. Tapi terhormat dengan kehormatan tuan guru tadi. Umpat jua masuk ke ruang VIP. Umpat jua makan prasmanan untuk VIP. Sakahandak hati maambil batang sate berapa cucuk. Wah. Nang bubuhan polisi melihati, nah, jaka kada supir guru ikam nih. Iya, jaka dalam hati aja pang. Jaka kada supir guru ikam, tutui gue. Tapi karena mukhalatah, karena bergabung dengan tuan guru tadi, nisbatnya supir guru, lalu terhormat jua inya. Padahal inya Iqra gin kada ta. Nah, itu tadi, man khalatal ulama wuqira. Atau kada usah supir guru, bakawan lawan tuan guru pian. Terlihat rancak akrab berbincang lawan tuan guru. Atau kada usah tuan guru, habaib, habaib yang terkenal. Pian rancak disorot terlihat oleh urang akrab dengan habib tadi yang terkenal. Bepender bebas, santai, kaya kawan. Banyak yang melihat. Wuqira, pian pun akan dihormati urang. Akan berimbas penghormatan tu pada pian. Ini kawan habib nih. Bisa jadi jua ujung-ujungnya minta banyu jua. Aku lain habib, aku kawan sidin aja ini. Tapi pian lawan sidin tarus. Dibawa oleh habib ke acara-acara, umpat di belakang aja. Bebas jua masuk ke lokasi VIP. Dihormati jua bubuhan TNI, siap. Wah. Padahal membontel lah belakang. Umpat jua maambil cucuk sate. Polisi pulang, jaka kada kawan Habib. Itu maksudnya tadi, man khalatal ulama wuqira. Siapa inya yang bergaul dengan orang alim, inya pun akan dihormati. Wa man dakhala madakhila su' uttuhima. Nih, dengarkan. Wa man dakhala madakhila su' uttuhima. Barang siapa yang memposisikan diri di tempat yang buruk, barang siapa yang memposisikan diri di tempat yang buruk, uttuhima, ia akan dituduh macam-macam. Ia akan dituduh macam-macam. Kayapa maksudnya? Pian talihat atau mobil pian, mobil pribadi, talihat rancak parkir di pembatuan. Padahal pian parkir di situ bukan ke warung jablainya, memantau tanah. Handak ngolah proyek bercocok tanam kebun kah apa kah. Tapi pian parkir pas 10 meter parak warung jablai. Hari-hari dilihat urang di situ mobil parkir. Meletakkan sesuatu di tempat yang buruk. Kadada niat buruknya, tapi memposisikan diri di tempat buruk. Jangan heran, uttuhima, pian akan dituhmah, dituduh macam-macam. Hajin tuan guru tu mengawini jablay. Piannya kada pintar. Sudah tahu tempat itu tercemar nama baiknya, hari-hari memarkir mobil di situ. Behimat pian mengklarifikasi, kada, aku ke tanah nang di belakangnya. Iya gerang, ya orang. Pasti ada nang kaya itu maucapi. Kada, aku bujuran nah, tanah di belakang tuh ada berapa hektar handak kami tukari. Proyeknya sebulan, hari-hari parkir situ. Bujur jua kah? Ada nang mangulimakan. Itu tadi, wa man dakhala madakhila su, ujar Imam Ja'far Shadiq, uttuhima. Siapa orang nang memposisikan diri di tempat nang buruk, kayapapun alasan ikam, pasti ada tuduhan nang kada baik. Wah, aku dakwah banar ai ke situ, ngeramput. Ada nang urang lah, ah, ngeramput. Dakwah napa ikam? Sama aja. Wah. Pian ke diskotik. Wah, aku handak dakwah di diskotik ini itu, mentobatakan nang bebuhan nang maobat dan yang lain. Ibarat kalau disurvei 100 orang, takuni, apa tanggapan ikam guru itu dakwah di diskotik? Dari 100 orang, ditakuni 100 orang masing-masing apa komennya, labih 30 bisa komen, gurunya nah handak bejoget. Sisanya mungkin baik, tapi bisa jadi 30 orang komentar negatif. Kenapa? Inya memposisikan diri di tempat yang buruk. Kada kawa, pasti ada tuduhan nang kada baiknya tuh. Bujur gerang. Beh. Aduh, sagian mengaramput. Sama aja tuh. Itu tuhmah ngarannya dalam bahasa Arab. Tuduhan. Pian rancak dilihat urang bepandiran lawan bebinian, bini pian lain. Padahal nang dipandirakan tuh contoh bisnis apa, tapi beduaan. Bujur ai pian bisnis pandiran pian nih, realitanya memang bisnis saja dipandirakan, ada urusan ini itu. Ada tuh nang mamandirakan kada baik. Acayan nih. Cinlok, cinlok nih. Oh, diganang anak di rumah. Ini man dakhala madakhila su uttuhim. Ingatakan itu. Jangan kita meletakkan diri, memposisikan diri di tempat nang tercemar. Kalau pian niatan handak menjaga nama baik, jangan pian masuk ke wadah nang samar-samar kaya itu. Ada pasti celoteh manusia, makhluk ngarannya, macam-macam komen urang. Ada nang penyambatan, ada nang kaya apa aja nya kada percaya. Biar pian klarifikasi, ibarat klarifikasi pian ini bujur dah, nang kaya bujurnya dua tambah dua tuh ampat. Tatap bakul bujur gerang. Dua tambah dua bisa ai lima jar. Saking bodohnya inya nih. Tapi kaya itulah manusia. Gara-gara piannya memposisikan diri di madakhilas su, tempat-tempat nang memang buruk. Jangan dimulai. Eh, kada, aku kada lah, itu salah, ikam salah paham. Iya gerang, ya, pasti ada gitu. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah jaga kita seberataan dari hal-hal nang buruk, hal-hal nang kada baik, dan mudah-mudahan Allah jaga keturunan kita seberataan menjadi saleh dan salehah, orang-orang nang bertakwa kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.